Әбетте 30 үстінде болды ғой погода, иә. Неге түскен? Когда закроете, снимите, да? Таза барсын деп отырмын, далаңа барсын таза. Арбат? Yes.
Саме просто на авто сама тобі. Жұмыста шыққан жоқ тұл. Өзге еген ол. Жағдайды. Жұмыстан шығып барып жаңа біз сен жаққа қарай барып қалсаңшы ана біз қайта білеге қарай барып